Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 12, karian 46 khou rui 50. Jisu rui meic kangdai khou tei lat sa bam khou kapui lev kachana nunc kata kachu nina kaizaeng khou ding bam khwan e. Kumna meic ganv khat rui kakhou, Zauclo, nang pui lev nang chana nunc nang ta kachu nina kaizaeng khou ding bam e, twna sa the. Mundawna Jisu rui mipu khou tei sa the, Thoutei apui cho? Thoutei achana cho? Khoutei kaziap nunc ruc khou kabaanv hamh patna sa the, Zauclo, apui akhatni achana nunc kiu mi hei the. Kalam thu tingkauh thangc bammei Apu rui ningmei taanvmei tei achana the, atanpui the khatni apui the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, sei Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou e, tingkauh thangc bammei Apu rui ningmei taanvmei tei achana the, atanpui the khatni apui the twna salou e. Thowkumhmei Poubauhmei Jisu Khrista rui chwnmei khou, ningmei khou taanvmei tei Poubauhmei Jisu Khrista tuang kachana nunc e, khatni katanpui nunc e twna aniu ruina laalou e. Tabui cho tiki Ravguangc rui chwnmei khou taanv khang kung e. Kum khwan sini aniu ruina nuhlou e thei, Ravguangc tuang kaikhunmei maansei e. Aniu duiloulou rap twmei nungc tu ruina Ravguangc tuang kaikhunmei maansei di the. Kummei zaeng khou ruina aniu hei duna bam mak ge, nana bam e, Ravguangc khou bam e. Tabui cho tiki Ravguangc kaikhunmei maansei sw pi zaeng khou ruina, Ravguangc kaikhunmei maansei sw pi zaeng ruina, kamei ruina chwnmei khou, kamei ningmei khou taanv nina de. Heikumna Ravguangc rui chwnmei khou Poubauhmei Jisu Khrista Kanac Mpouh kamei kahak ruina maanseina lwn swna, nguat lana, kapumtang kai lana, mbaanv maanseina nunc khang rui theiclou the. Ringcthau dat kan the, mi hei Kapu rui chwnmei e. Kamei ryanrana lungclou e. Kum khwan sini maansei ta kanlou khang rui, maanseina nunc ta hei, pamei maansei nunc ta hei kanlou khang rui twna, kamei maansei lwnna swna kaina kai theiclou tuang e. Apui Meri hei ni Ravguangc maanseina nunc guay ta hei, Ravguangc kaikhunmei maansei guay ta hei gaeklou khang, twmei theilana Ravguangc ruina ningmei khou taanv khang, nang lat kaeng thei lana khou panmei sw diu twna kamei ruina Ravguangc lat ta hei nuhlou lana, kalat kaeng guay ta tei kalung khou rilou lana, matatna lung lana, khatni ryanra ryanrumei ganv khou, tingchatmei ganv khou, nguay Poubauhmei nang rui chwnmei de twna kamei ruina lungcloumei theilana, kata hei ni Ravguangc pui, Poubauhmei pui twna, kata hei ni kin kathuic ruina taw nganvna sangaymei pui twna kaw bam tuang e. Thowkumhmei Ravguangc rui chwnmei khou taanvmei, Ravguangc rui ningmei khou tatmei kaguay hei Ravguangc nac nunc e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista tuang tanpui tanpu nunc the. Kinglou bammei kaguay khou Kaipouc Jisu Khrista ruina suaihiam gaymei tiilouna, katuang guangcdic tei tidai pat ngammei maansei sw diu khang, katuang kaikhunmei maansei kandihmei kaguay tei tisw ngam khang, katuang Bumaengh Nthanmei rui lamluailou diu khatni katuang suaihiam gaymei tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.